Ma noi qui siamo gente di pianura, navigatori esperti di città, il mare ci fa sempre un po' paura, per quella idea di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità, e donne freddolite negli scialli, che aspettano che cosa non si sa. Buongiorno, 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 oggi è 29 maggio. Gente di mare Dove non sa Gente di mare Di nostalgia Ma quando torna dopo un giorno muore Per la voglia di andare via Gente di mare E quando ci fermiamo sulla riva Gente che va E quando all'onso se ne va Gente di mare Portandoci insieme alla deriva Per quell'idea di troppa libertà Gente di mare Gente di mare che se ne va Che se ne va E niente, stamattina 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 Mi stavo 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 Veramente Pensando A quando A quando A quelle A com Presso un team Merma Ma Oggi Fa Fa Trent'anni Dalla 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 tragedia Del belgio Di Esli Quella Per quanto riguarda la Juventus Che fece la finale di Coppa dei Campioni Contro il Liverpool Veramente Dice Ma Già Non è passato Trent'anni Voglio Trent'anni E non c'è Crato Che a Rondemici Ma come c'è che persi utile Gente di mare Eccola il mare Gente di mare Che se ne va Dove gli pare Ma dove non sta Ecco il braccio Il braccio Questo è il braccio Che noi Martedì mattina Ci si arrivo E faremo E faremo Una bella pulizia Anche se qua Io non vedo La prima Speriamo che non so Vado lì Perché due Non so Cioè Questa è una E' una vergogna Questa è un'altra vergogna Di parlare Cioè Non so Potre Cioè Ma Barami Cioè Dice Cosa stiamo a parlare Voglio Di una vergogna Che se Cioè Non so L'ho Che servizio Che sa Cosa Ma Ma Non voglio Un' Ma Non voglio E 12 Oggi E' l'ultimo Giorno Di campagna Elettonale E' meno Molto Che ho fatto A tutto Quanto Ma Proprio A tutto E c'è Cosa C'è Cosa Madonna Ma Non vado L'orca Finesce C'è C'è Chi rire E c'è Chi piange Eh sì Ma ragazzi Sì La verità è proprio quella Che qua il tempo passa E noi ce la partiamo E dopo Che cosa mi è puttana Che cazzo Che bella Che bella Questo è il litorale Per andare a Levante Noi stiamo salendo Perché vediamo Il grande Ettore Fieramosco Odisce Tutto Sì Ma Sì Ma Sì Ma Sì Ma Sì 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 E niente Dai Vi auguro un buon weekend Veramente un bellissimo weekend Vallevo divertitme Divertitme Guarda La vita è breve Questo è un buon team Buon team Questo è super Certiamo di essere più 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 simpatici Più allegri Anche se Se il sorriso Ci ha gustado Una luce Tutto quente Cercavo di stare tranquilli Amico Non mi piace Perché è tritto Sono guagnone Un grande Ruggero Sparroll Spero che Spero che si ripieghi Un grande Un grande abbraccio Ruggero Cioè Dio Non ci ha mai capito Dio una cosa Ma capito E chiudo con questa Vallevo Prendiamo già Abbono Che amano Amin Stupato Da parlare Avest Dello russo Che vi vuole bene Vi auguro Un buon weekend A tutti Amici e nemici Ciao